Олохпут суола тугу өйбүтүгэр-санаабытыгар, сүрэхпитигэр иитэн таһааран бу илдьэ сылдьарбыт. Онтон тутулуктаах. Мин бүгүн итинник биир киһи улахан да күүстээх алҕаһы оҥорбут да буоллаҕына, мин ону сүрэхпэр баас оҥостон, сүрэхпэр олох кырыы сылдьар буоллахпына, олох ылыммаппын биллэрэ сопротивление уга сылдьар буоллахпына, мин бэйэбэр оннук түгэн таххан кэлиэн син. Ол гынан баран мин бэйэм чугас дьоммун, миэхэ буолбут түгэҥҥэ мин наоборот ханнык баҕар тугу кирдээх хаһа да таҥаһа да хаһан тураммын оправдание быыһанар таптал тугун булуохпун син. Туора дьоҥҥо оннук эмиэ көрө сатыахха наада. Ото бу ханнык баҕар киһини, ханнык баҕар өлөрүөхсүт да буолуо, уоруйах да буоллун, хайда эрэ баҕар биһи санаабытынан, баҕар атын да дьон санаатынан намыһах таһымнаах киһи диэтэхпитинэ, биһи кинилэри бу дьыалаларынан, поступоктарынан эрэ дьүүллүүр, быһаарар буоллахпытына, биһи кинилэр бу дириҥ ис туруктарын кыайан өйдөөбөппүт.